Selamat pagi sobat preman semua, jumpa lagi dengan kami ya. Kali ini saya mau berbagi tips bagaimana cara mengenali pleci jantan ya. Semoga video ini nanti bermanfaat bagi sobat semua yang mau memelihara burung pleci ya. Ini saya ambil dulu. Ini sobat semua, ini burung plecinya. Ini kemarin saya beli dari seorang, kondisinya nggak terawat ya, seperti ini. Ini di atasnya ini ada benjolan, bisa lihat. Ini di atas paruh ya, bisa dilihat. Nah ini. Nah kalau sobat mau membeli, usahakan teliti ya burungnya, jangan sampai seperti ini. Ini sebagai contoh saja, ini ya. Nah itu. Nah sekarang ciri-ciri pleci jantan diantaranya, yang pertama bisa kita lihat dari bentuk ekor ya. Kalau pleci jantan itu ekornya lebih panjang dari yang betina, itu yang pertama. Dan yang kedua, kondisi ekor ini menumpuk seperti ini, bisa dilihat menumpuk, ini menumpuk, tidak menyebar, sehingga berbentuk huruf V seperti ini. Kalau menumpuk bisa dilihat ya, seperti huruf V. Kalau di rata seperti ini, bisa dilihat seperti ini. Kalau betina biasanya seperti ini, dia kepak ya, melebar. Nah melebar seperti ini. Nah seperti ini betina. Tapi kalau jantan kebiasaannya menumpuk seperti ini, sehingga berbentuk seperti huruf V ujungnya ya, bisa dilihat ini ujungnya seperti huruf V. Dari belakang, dari depan seperti ini ya, seperti huruf V ini. Ini ciri yang pertama. Ciri yang kedua, dilihat dari segi fisik ya. Kalau segi fisik, pleci jantan itu biasanya warna bulunya itu lebih cerah dari pleci betina. Tapi ini khusus untuk pleci yang belum pernah makan yang namanya pur. Kan ada tuh misalkan pleci yang sudah peliharaan atau pleci yang dari ombyoan yang sudah dikasih pur, otomatis itu warna bulunya akan kusam, sehingga agak susah untuk membedakan antara jantan dan betina kalau dilihat dari segi warna seperti itu. Tapi biasanya kalau secara normal yang jantan itu warnanya lebih cerah dari yang betina. Itu ciri yang kedua. Terus ciri yang ketiga, biasanya bodi pleci jantan itu juga lebih besar daripada bodi pleci betina. Tetapi besar kecilnya pleci ini dipengaruhi juga oleh umur. Kalau pleci jantan muda misalkan umurnya masih muda dibandingkan pleci jantan betina yang sudah dewasa, tentu saja pleci jantan muda lebih kecil daripada pleci betina yang sudah dewasa. Sedangkan untuk melihat bahwa pleci itu sudah dewasa atau belum bisa dilihat diantar dari paruh, warna paruh ini ya. Kalau warna paruhnya masih seperti ini ya, agak kemerah-merahan, hitam ke putih, belum hitam ya, seperti ini menandakan bahwa pleci ini masih muda. Nah, seperti itu. Sedangkan ciri yang ketiga, ciri-ciri pleci jantan bisa dilihat dari fan. Nah, fannya ini ya. Nah ini bisa dilihat fan di bawah ini. Kalau yang menonjol seperti ini berarti dia jantan, bisa dilihat kan menonjol seperti ini. Jelaskan ini ya, bisa dilihat ini menonjol, ini jantan kalau seperti ini. Kalau betina itu agak rata, seperti nggak ada fan-nya ya kalau betina itu. Kalau jantan jelas seperti ini, menonjol seperti ini. Hari ini jantan. Nah jadi cara yang paling mudah untuk membedakan pleci jantan atau betina itu kalau belum dipegang bisa dilihat dari ekor. Kalau ekornya menumpuk dan berbentuk V, kemungkinan itu jantan. Bila sudah mendapatkan seperti itu,
ambil, sisihkan, kemudian lihat vennya. Kalau vennya sudah seperti ini bisa dikatakan 80% bahwa pelaji ini adalah jantan. Itu yang pertama. Terus ciri yang kedua bisa dilihat dari ada panggilnya ya, atau biasa disebut dengan ngecal. Kalau ngecalnya keras berarti jantan, biasanya jantan. Atau juga yang ngeriwik ya. Kalau ngeriwik biasanya jantan. Kalau betina itu nggak ngeriwik, dia itu diem sambil ngeluarin lidahnya itu loh, menjulur-julurkan lidahnya loh. Kalau betina biasanya seperti itu. Ya bisa ngeriwik tapi ngeriwikannya itu nggak sekeras yang jantan ya. Dari segi fisik pun kelihatan antara jantan dan betina. Nah, sobat semua, demikian tadi ya tip untuk membedakan pelaji jantan atau betina ya, atau ciri-ciri pelaji jantan seperti itu ya. Nah, pertama dilihat dari segi fisik, dari warna. Yang paling mudah itu dari ekor, yang paling akurat itu dari vennya tadi, seperti itu. Nah, kalau misalkan kita beli di ombian, misalkan ada ekornya sudah lepas, itu cara yang paling mudah dia dilihat dari ada panggil atau ngecol. Kalau ngecalnya keras biasanya itu jantan, ambil kemudian lihat vennya. Kalau vennya menonjol seperti tadi berarti dia jantan. Nah, sobat Sleman semua, demikian tadi ya ciri-ciri pelaji jantan dari saya. Semoga video ini bermanfaat. Ada kelebihan saya mohon maaf. Selamat pagi dan salam pelaji mania.